Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Kucing merupakan salah satu hewan yang lucu, jinak dan menggemaskan Yang banyak dipelihara orang di seluruh dunia Bahkan Rasulullah SAW pun memiliki seekor kucing peliharaan yang sangat beliau sayangi Kucing selain lucu, jinak dan menggemaskan, ternyata juga memiliki kekuatan tersembunyi yang jarang diketahui orang. Kucing sangat sensitif pada energi, terutama pada energi negatif atau yang cenderung jahat. Memelihara banyak kucing dipercaya mampu menangkal serangan santet, guna-guna, ilmu hitam, sihir dan berbagai hal-hal buruk lainnya. Jadi, memelihara kucing selain sebagai hiburan di rumah dan untuk menjaga rumah dari hewan pengganggu seperti tikus ternyata juga dapat menjauhkan pemiliknya dari berbagai gangguan energi jahat. Kucing adalah hewan dengan aura positif yang besar. Seekor kucing tidak hanya bermanfaat untuk majikannya, tetapi seluruh anggota keluarga yang tinggal bersama di rumah, lingkungan, bahkan di tempat usaha. Jangan kesal ketika kucing peliharaanmu menggosokkan diri terhadapmu. Alasan kucing lakukan hal itu adalah karena ia ingin membagi kekuatan astralnya kepadamu. Itulah keajaiban serta kemampuan yang kucing miliki. Jika Anda mendorong kucing itu agar menjauh, sama saja Anda menghilangkan diri dari energi positif yang coba ditransfer kucing tersebut kepada Anda. Kucing adalah hewan yang mampu melindungi rumah dan penghuni dari roh-roh jahat atau jin jahat. Kehadiran kucing bahkan bisa membantu ketika seseorang berpindah tempat tinggal, misalnya saja ke sebuah rumah tua kosong yang sudah lama ditinggal pergi penghuninya. Kucing akan memilih zona geopatogenik di rumah tersebut. Zona geopatogenik adalah tempat di mana sejumlah besar energi negatif mengalir. Maka ketika kucing ada menemukan makhluk halus atau jin-jin penunggu rumah itu, kucing itu akan mencoba untuk memastikan apakah makhluk-makhluk penunggu itu baik atau tidak. Kalau ternyata tidak baik, maka kucing akan menghalau dan mengusir jin-jin jahat itu keluar rumah dan menghapus semua jejak atau aura negatif yang ada pada rumah tersebut. Jika menemukan kucing, Anda sedang menatap sesuatu dengan mata membesar, berbinar, dan telinganya meninggi atau duduk di sudut tertentu dari rumah Anda dan menatap tajam untuk jangka waktu lama, itu menunjukkan ada sesuatu di areal yang dilihat kucing tersebut. Maka, Anda bisa membantu kucing Anda dengan membacakan doa-doa sesuai keyakinan dan segera lakukan pembersihan pada areal tersebut. Seperti menyingkirkan barang-barang yang bisa membuat peta makhluk-makhluk halus. Kemampuan astral kucing sangatlah kuat, mampu menakut-nakuti makhluk astral dan mengusirnya. Kemampuan astral kucing ini juga dapat melindungi Anda dari pengaruh mata jahat atau orang-orang yang iri dan dengki kepadamu. Misalnya, ada orang yang cemburu kepada Anda dan meletakkan mata jahat mereka pada kebahagiaan Anda. Hingga menyebabkan hilangnya kesehatan, kebahagiaan, serta merasa ketakutan dan kecemasan yang berlebihan tanpa sebab, maka sentuhlah kucing Anda dengan kedua tangan, kemudian membelai tangan kiri kucing dan terus sampai ke ekor. Hal ini akan membentuk kontak erat dengan kucing Anda, sehingga kucing akan merasa aura-aura negatif yang ada pada Anda dan menyerap serta membersihkan semua energi negatif tersebut. Dengan demikian, maka tubuh Anda akan berangsur-angsur membaik. Penyembuhan terus-menerus dengan hanya membelai kucing dapat mengurangi stres emosional dan mental. Ini adalah cara termudah penyembuhan. Kucing memang memiliki kekuatan magis yang besar yang dapat menyembuhkan seseorang dari sakit. Hal ini berlaku untuk semua kucing dari semua jenis, maupun warna. Terkadang kucing suka berbaring dekat orang yang sedang sakit, karena perubahan suhu tubuh orang yang sakit dapat dirasakan oleh kucing. Kucing juga merupakan saluran di mana energi kosmik yang disampaikan mereka dapat menghantarkan energi positif ke dalam sebuah rumah tangga, sehingga ikatan atau komitmen yang terjalin dalam perkawinan akan lebih baik. Itulah mengapa kucing peliharaan bisa begitu baik memberikan kontribusi untuk kesejahteraan dan kemakmuran bagi penghuni rumah. Di Rusia, ada ritual khusus yang biasa dilakukan orang-orang Rusia ketika hendak menempati rumah baru. Mereka biasanya membawa kucing peliharaan dan membiarkannya tinggal di rumah itu terlebih dulu, agar kucing peliharaan tersebut bisa membersihkan aura rumah. Dan menghilangkan semua energi negatif serta meningkatkan energi positif pada rumah baru tersebut. Itulah mengapa kehadiran kucing sangatlah penting bagi mereka. Ada beberapa mitos tentang makna dalam setiap warna bulu kucing, misalnya kucing berbulu hitam berhubungan dengan kekuatan gaib, perlindungan dari sihir, dan jahat. Percaya atau tidak, kucing hitam memiliki kekuatan besar dalam menyerap energi negatif dan menyelamatkan rumah tangga dari masalah. Kehadiran mereka membawa kebijaksanaan dan kekuatan penghakiman benar bagi penghuni. Kucing berbulu orange menunjukkan kekuatan laki-laki yang melimpah serta energian. Kucing orange jantan maupun betina dipercaya dapat menarik uang, kekayaan, dan fokus. Kucing abu-abu memiliki energi positif yang membantu menjaga kebahagiaan cinta keberuntungan, perdamaian sensual, dan kestabilan emosi sang pemiliknya. Kucing berwarna putih bisa menghilangkan stres dengan kekuatan penyembuhan. Mereka yang kuat dapat memberikan kesehatan yang baik kepada penghuni rumah. Di Amerika, kehadiran kucing berwarna putih ini dianggap sebagai pertanda baik. Kucing berwarna siam dipercaya dapat membawa keberhasilan, umur panjang, dan energian. Kucing tiga warna atau seliko. Kucing ini memiliki kombinasi warna orange, putih, dan hitam. Kucing ini dipercaya dapat melindungi penghuni rumah dari bahaya apapun, di mana mereka berada dan dapat menarik kemakmuran dan kebahagiaan. Kucing dua warna, yakni orange, putih, hitam, putih, dan abu-abu putih, merupakan kucing yang sangat ramah dan pemburu tikus yang terbaik. Kehadiran mereka dalam rumah dipercaya bisa menciptakan kerukunan dalam rumah tangga. Warna kucing bergaris, kucing ini dipercaya bisa menjauhkan seseorang dari situasi stres dan membawa humor serta kegembiraan bagi orang-orang di sekitarnya. Oke pemirsa yang budiman, itulah ulasan singkat tentang kekuatan rahasia kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.